Baiklah, acara yang kedua, yaitu acara inti dalam acara pada malam hari ini, yaitu tausiah atau ceramah agama. Maka untuk menyampaikan tausiah atau ceramah agama ini, kami mohon dengan hormat kepada Yang Mulia Al Ustadz Al Mukarram Sandi Rahman dari Kintap. Kepada Yang Mulia kami persilakan. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kada menjawab salam, ulun doakan sandalnya hilang. Kada tahu ai karibitan kah? Mau hilang. Ulun guru ai ja beplastik sudah nya. Biar beplastik nya handak hilang. Tapahurup misalnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, nyaring sudah. Cuma Allah Ta'ala itu katuju nang witir, nang ganjil-ganjil. Hanyar dua tadi. Biasanya memang penceramah nang kaya itu jua. Ini kan penceramah nih. Tiga kali biasanya. Innallaha witrun yuhibbul witra. Allah itu ganjil, esa. Esa. Suka yang ganjil-ganjil. Makanya kita baudu tiga kali basuh muka. Bawirid, subhanallah, subhanallah 33 kali. Bacaan ruku tiga kali. Bacaan sujud tiga kali. Allah Ta'ala suka nang tiga-tiga. Suka nang ganjil-ganjil maksudnya. Kada mesti tiga. Bisa aja bacaan ruku tu lima. Bisa, satu kali bisa. Babini pang jar. Nah. Iya sudah nih. Kada bini ulun situ. Satu aja bini tu. Kaya Guru Danau. Satu aja sidin bini. Anak 13. من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري، واجمعنا به في كل أطوارنا يا نور، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati para habaib yang berhadir pada hari ini. Wabil khusus Al Habib Ghazali Rahman Bahasyim. Tadi ulun sore tadi di Pantai Turki tetamu lawan Habib Nuh bin Idris Bahasyim. Marina sidin kah? Kamanakan, kamanakan pian. Nah, iya. Sempit dunia nih. Di mana aja tetamu. Alhamdulillah, kita di kampung ini ada Habib. Karena Habib ini di dalam diri sidin ada darah Nabi. Kalau ada darah Nabi di dalam diri sidin, maka insya Allah kampung ini damai, tentram, aman. Insya Allah kada tapi banyak balanya. Kanapa sebabnya? Sidin sudah menanggung bala. Penyandang balanya ada sudah. Makanya pian jangan bemaksiat di sini. Kita garing sidin. Nya garing kira sidin ada tuh. Siapakah di ujung manakah tuh, di bawah pohon bapaan kah? Nah, itu hati-hati, kita kasihani sidin. Sidin sudah panyandang balanya, kita ajar pulang. Kita ajar aja jar Habib tuh. Nah, kita bemaksiat aja sudah. Nah, kasihan sidin. Kasihani sidin, sayangi sidin. Ini zuriat Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam apa? Dalam hadisnya, Taraktu fikum amraini, kutinggalkan kalian itu dua hal. Kitabullah wa itrati. Yang pertama Al-Quran, kitabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, beliau nih. Dan para habaib yang lain yang ulun kada kawa lagi nyebutkan. Mana anak beliau tadi, Habib Faisal? Oh, mirip eh. Habib Faisal bin Ghazali Rahman Bahasyim dan para habaib yang lain yang entah di mana duduknya ulun kada tahu. Karena kadang-kadang Habib ini aneh pian, ulun ada kawan ulun Habib, anaknya Habib Salimin Balgais, Sungai Rangas kah, Alalak Barangas, Alalak seberang tuh nah. Ah, itu aneh orangnya, orang baacaraan kaya ini di dapur sana, baapa-apakah sidin, kada mau tampil-tampil, kada mau pang orangnya, model ya kaya itu pang tuh. Kita kada tahu di manakah tuh andakannya. Para syarifah jua sama-sama kita hormati berataan, kita ta'zimi, kita taati. Para alim ulama yang hadir pada hari ini di hadapan ulun ni banyak banar nah, terutama yang mengaji tadi, Guru Markani, ya, Guru Bahrani mana tadi? Oh, itu Guru Bahrani, mirip-mirip aja. Dan guru-guru yang lain. Oh, Guru Ansari. Guru Ansari rancak tetamu. Bungas sidin. Bagus suara pulang. Bagus suara, urangnya bungas pulang. Napa pang lagi? Dan guru-guru yang lain, para tokoh-tokoh masyarakat, tatuha-tatuha kampung, para pejabat pemerintah yang hadir pada hari ini, pembakal. Pembakal siapa ngaran sidin? Oh, Pembakal Haji Hadran. Tiga periode lah sudah tapi lah. Aha. Munnya ada pembakal nang kaya ini lagi hadir di tempat kaya ini nah. Pilih aja terus, biar empat periode kalihatakannya situ. Apa jua kita apa ya memilih, ada rugi jua. Karena sidin hadir, karena pembakal wahini amunnya kada hadir di acara-acara nang kaya ini, kada usah dipilih aja sudah. Napa dah? Amunnya nang sakadar tanda tangan aja ulun gin bisa. Cuma urang banar kadada memilih ulun. Calon aja semalam jua. Kada dipilih urang. Jera ulun. Bari supan aja. Mahadangi pencoblosan, maka yang lawasan. Jadi pemimpin ni lah pian, pemimpin ni kaya urang menambang. Urang menambang tu lah. Di sini ada lah menambang lah. Ada lah. Mandulang ada lah mandulang. Ah, munnya mandulang tu pian masuk ke dalam kolong di dalam tu nah. Dapat amas nang kaya ganggam nih. Ah, sugih bakajut. Tapi amunnya masuk, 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 sasat di dalam tu. Nah, kalau lagi bulik mati. Rumah terjual. Bini diambil urang. Nah, kaya itu pang risiko urang nang cagar bisi harta nang banyak nih. Nang kaya itulah pembakal. Pembakal ni pemimpin. Pemimpin ini lamunnya inya itu adil, inya pertama masuk surga. Pertama masuk surga. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sab'atun yudhilluhumullah yauma la dhilla illa dhilluh." Ada tujuh golongan. Ini lima lah, sebelahnya mengikuti mic, lima aja. Ada tujuh golongan yang dinaungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di padang mahsyar kena. Di mana di situ kadada naungan. Kadada tenda nang ini, kadada. Lalu pang pian misalnya mantang-mantang di dunia ini penyewaan tenda itu pian bawa misalnya ke sana, kada kawa, kada terpakai. Membawa tanggui kada kawa. Lalu pang kena dikubur bawasiat lawan anak, bawaakan tanggui ku jar. Kenapa jar nang anak? Padang mahsyar ya supaya nyaman. Kada kawa. Amal aja lagi nang kawa di situ. Amal. Di antara tujuh golongan yang dinaungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, di antaranya adalah pemimpin nang adil. Ah, nyaman jadi pemimpin nih pian. Sudah di dunia terhormat, di akhirat terhormat pulang. Hadis Nabi yang lain misalnya, "Yaumun inda imamin adilin khairun min sittina sanah min ghairi." Satu hari bagi pemimpin nang adil itu lebih baik daripada 60 tahun orang nang kada memimpin. Maka gaganal nih, mambakal ai sedikit kena. Bawa duit lah makan. Bini maksudnya, bini. Oh, bawa aja sidin bini. Kada duit pang. 60 tahun. Jadi amunnya pian handak bisi pahala sehari sama dengan, berarti kada usah sembahyangan lagi ja lah pembakal jar. Kada, tatap ai wajib sembahyang tu. Munnya pian handak bisi amal sehari sama dengan 60 tahun, jadi pembakal. Makanya kena pas pamilihan kina calon barataan. Jangan ada nang batinggalnya. Niat barang dulu. Karena niatul mu'min khairun min amalihi. Niatnya seorang mukmin itu lebih baik daripada amalnya. Jadi niat barang dulu, dipilih kada dipilih urusan nomor 13 gitu. Penting mencalon dulu. Cuma supan pang. Kena kada tapilih tu. Kaya ulun dahulu. Supan ai ulun. Cuma ulun pura-pura tegar. Wah, iya. Pokoknya kita harus demokratis, harus jurdil. Wah, duduk situ. Padahal hati ini pian umai. Saya dikutupi dawang. Gerencaian. Calon aja kina. Siapa nang terpilih itu pang sudah. Supaya kita banyak dapat pahala. Tapi amunnya kada adil, nah ini masalah. Munnya kada adil, bisa masuk neraka pendahulunya sidin. Bisa sidin jadi pembakal pulang di neraka situ kena. Gara-gara kada adil. Jadi ukuran adil untuk negara republik nang inilah wayah ini nih. Bahari kita zaman Abdullah siapa? Khalifah Abdul Aziz. Siapa? Siapa guru? Umar bin Abdul Aziz. Itu kan sistemnya apa ngarannya, kerajaan. Yang mana sidin berjalan ke sana. Ada orang miskin bagi baras, ada orang minta-minta. Kita sistem republik ini kada kawa bagi-bagi, tangkap polisi pian. Oh, pian dapat dana desa 2 M kalau ini maka 2 M ja. Iyalah. Kurang lebihnya. Lalu kita ambil duit, kita bagi-bagi ke masyarakat, tangkap polisi. Korupsi bahasanya. Padahal kada korupsi, padahal sidin bagi-bagi, cuma menyalahi peraturan. Menyalahi peraturan tuh korupsi bahasanya di sana. Pian bebaju oren, padahal sidin membantu masigit 1,5 miliar, membantu orang miskin, bantu sidin hari-hari berjalan sidin. Terhormat banar di kampung, sekalinya ada beritanya. Tertangkap dia, tertangkap tangan. Korupsi ja bahasanya. Wah, supan banar sidin. Padahal sidin baik, cuman kada tahu di aturan. Aturan urang sudah dana desa tuh ada sudah anunya. Apanya ngarannya, Wardi? Tupoksinya. Wardi ini kada madahi jua. Ada membantui. Tupoksinya sudah ada. Jadi kada kawa pian roboh masjid sini. Lapor lawan pembakal aja. Ujar pembakal, keluarakan dana desa separo, kita bangunakan masjid. Kada lawas tuh. Datang LSM sini. Pembakal aja. Anu pembakal ai jar, pian ini sudah terdeteksi kaini, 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 kaitu. Wah, lalu keluar ai duit tuh. Nangapa? Ngini tadi cari duit jua sakalinya. Datang kena pulang nang lain. Nah, itu pang. Padahal sidin bangun masjid. Bahasanya korupsi sana. Karena korupsi itu berapa berarti? 12 kah cabangnya? Korupsi itu 12 dalam bahasa di dalam negara kita tuh. Termasuk nang itu tadi, bangun masjid. Ini ceramah kan ini. Anu masalah dana desa kan. Sambil-sambil aja membantu pembakal menjelaskan. Nah, ini nang pembakal, mana duitnya nang 2 M semalam, mana, jar. Ini nah, ini nah masjid kita roboh, ujar. Kan perlu jua itu. Inggih, itu pang tugas pembakal. Makanya harus adil tadi. Ukuran adil itu sesuai dengan aturan. Wah, ini nih, sesuai dengan aturan. Walaupun pian merasa kada adil, tapi ya aku miskin. Aku kada dibarinya sambako. Iya. Kada sesuai lawan nang di juknisnya, kada sesuai. Bujur ai pian kada baduit, tapi anak pian Alphard pakaian, kada masuk. Itu. Nah, itulah. Jadi amunnya pamimpin adil, surga pendahulunya. Amunnya kada adil, jadi pembakal pulang neraka situ. Nauzubillah min dzalik. Kita doakan para pemimpin kita, para guru-guru kita, Habib barataan sehat badan. Ampihan doa nih berarti. Panjang umur, kabul segala hajat. Buhan pian kaya itu jua yang hadir pada hari ini. Yang jadi panitia maulitan, yang menyumbang harta, yang hadir seberataan dapat pahala berlipat-lipat ganda, pasti sudah itu. Kenapa sebabnya? Kita ini baca maulid hari ini. Kita ini mahaul, dapat berataan. Nang kada hadir pang jar. Nah, tahu am. Yang kada hadir tu. Tapi inya menyumbang jar. Nah, dapat saitu jua. Cuma kada hadir. Kenapa maka kada hadir? Tahu am. Nah, itulah. Jadi kita pada hari ini, malam hari ini, bakumpul di sini kada kampanye, kada nih. Kada nang mengkampanyekan pambakal. Ulun ni kada patuh ulun pambakal ni bujuran kok. Kada patuh ulun, hanyar aja tadi tetamu. Kalu pang misalnya anu jar, nah jar pesanan pambakal tu pinanya tu jar. Kada. Cuma munnya pambakal paham. Ayu ai. Tuh ah, tadi ulun parkir sedikit. Tiga. Hari ini kita memperingati Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebuah peristiwa yang pertama kali terjadi di muka bumi dan tidak akan pernah terulang lagi. Pertama dan terakhir, satu-satunya, hanya kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngarannya Isra dan Mi'raj. Tadi ayatnya sudah dibacakan oleh guru Markani tadi. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Itu ayat Isra. Isra itu artinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperjalankan dari Masjidil Haram. Di mana Masjidil Haram tuh? Wardi pulang. Di Makkah. Menuju Masjidil Aqsa di Palestin. Dahulu Palestin. Wahini jadi Israel sudah. Ya handak kita ka situ, paspornya Israel. Kenapa jar? Inya maakui jua itu ampun inya jua. Beperang masih nih. Kita doakan mudahan kaum muslimin di sana tetap imannya dimenangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dari Masjidil Aqsa di Palestin naik ke langit pertama, ke langit kedua, langit ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, sampai ke Sidratil Muntaha. Lalu menerima salat lima waktu. Nang asalnya 50 waktu, jadi lima waktu aja lagi. Nah, turun aja lagi. Bulikan aja lagi. Itu pang kisah Isra Mi'raj tu nang kaya itu. Hadisnya nang kaya itu. Jadi munnya ada nang panjang-panjang itu, itu sapalih becampur ai. Memang panjangnya. Nabi itu di perjalanan tetamu orang yang digambarkan, orang yang masuk neraka kaini siksanya, orang yang masuk surga kaini siksanya. Itu sabarataan dari perjalanan Nabi mulai Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa menuju Sidratil Muntaha, bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dengan jasad dan rohnya. Jadi kada hanya jasad, kada hanya roh. Kalau hanya roh, mimpi ngarannya. Ini jasad dan rohnya. Sampai-sampai diceritakan itu, imbahnya Nabi itu bulik ke Masjidil Haram, tempat tidur Nabi, tempat berbaringnya Nabi itu nah, masih panas lagi, masih hangat lagi. Artinya saking satumatnya tu nah. Nang itu jar nang urang kapi mustahil. Mustahil nang kaya itu tuh. Cuman bagi Allah Subhanahu wa taala kadada nang mustahil. Nang memperjalankan siapa? Allah. Nah, inilah gambaran bagi kita, menjadi contoh kepada kita bagaimana caranya orang itu bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makrifat. Karena ujar ulama, apa nih? Likulli nafasin inda arifin. Setiap napas bagi orang yang arif billah, setiap hembusan napas nih, sehembus hanyar, belum menarik lagi, sehembus saja hanyar, itu darajata alfi syahidin, sama dengan 1000 orang mati syahid. Pian tahu lah orang mati syahid tuh. Orang mati syahid itu, ini ada tiga mati syahid nih lah, ini empat, tiga. Tiga mati syahid itu. Pertama ngarannya syahid dunia akhirat. Syahid dunia akhirat ini kisahnya inya tulak berperang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, menegakkan kalimat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan tata cara aturan yang memang sudah ditentukan. Kadanya nang kita tulak ke Jakarta situ pang, tulak ke mana misalnya kita, lalu kita serang kampung orang kafir, kada boleh nang itu. Ya ada tata caranya beperang tuh. Nah, inya ini sudah mengikuti tata caranya itu, kirimi surat sudah. Lalu misalnya zaman dahulu lah, wahini jangan jua kirimi surat misalnya ke daerah mana situ. Kita perangi kada kawa. Wahini kita sudah terikat perjanjian damai dengan PBB, Perserikatan Bangsa-Bangsa. Jadi kita kada boleh lagi memulai perang, kada boleh lagi. Ada aja nang mulai perang, tahu am nito. Kita sudah terikat dalam agama Islam, munnya kita sudah terikat dengan perjanjian, kada boleh melanggar. Kada boleh kita, apalagi di dalam negeri kita Indonesia ini ada orang misalnya kafir, kita kumpulakan parang bertahannya, kirim surat misalnya, lalu tulakan sana, sewa bis segala macam, kada kawa. Ini zaman nang memang zamannya perang. Amunnya kada diserang, kita nang menyerang. Zaman dahulu. Lalu inya ni umpat beperang. Niatnya ikhlas karena Allah Ta'ala. Mati inya, mati syahid ngarannya. Nah, mati syahid nang ini, ini nang mati syahid nang ini nah, kawa memberi syafaat kepada orang lain. Bukan hanya masuk surga, kawa memberi syafaat bagi orang lain. Itu satu orang. Kalau 1000 orang berapa? Banyak banar. Nah, orang yang makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tadi, satu hembusan napasnya 1000 orang mati syahid. Bayangkan aja pian, belum lagi menarik, hanyar menghembuskan. Nah, tata cara orang sampai kepada Allah nang bergelar arif billah tadi tu kada mudah. Lalu pang misalnya tulak pengajian ke sana, lalu sudah jadi wali, lalu sudah jadi Allah Ta'ala. Kada kawa nang kaya itu, perjalanannya panjang. Nang kaya apa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, naik menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjang perjalanannya, penuh lika-liku laki-laki. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diiringi oleh jin, pakai obor jinnya, toleh Nabi. Kenapa aja Nabi nih tuh? Orang tulak bala. Ya, disangkanya jin, menyaurangan aja baobor. Nah, inilah rintangan, gambaran bahwa orang yang menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala tuh banyak rintangan. Berjalan pulang. Cara menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala tuh dua. Yang pertama jalur hadiah ngarannya. Jalur hadiah ini kada kawa dikisah lagi ya. Biaya orangnya situ nah, jaga parkir situ bararianan. Diberi Allah Ta'ala makrifat di hatinya, langsung kenal lawan Allah Ta'ala, langsung alim orangnya. Banyak kasusnya tuh. Contohnya Ibrahim bin Adham, tuh perampok bahari pian. Ibrahim bin Adham tuh perampok. Tapi seketika jua Allah Ta'ala memberikan ke dalam hatinya makrifat, kenal lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, langsung jadi wali, langsung bertobat. Ini hadiah ngarannya. Tapi amunnya hadiah ini pun ada sebab jua, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala ini menciptakan setiap sesuatu dengan sebabnya. Allah Ta'ala menciptakan sesuatu lengkap dengan sebabnya. Kada mampukah Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan sesuatu tanpa sebab? Kada mampukah? Mampu. Allah Ta'ala mampu. Kun fayakun, tanpa mengucapkan kun pun mampu Allah Ta'ala, apalagi berucap kun fayakun. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala mengajarkan kepada kita bahwa setiap sesuatu itu pasti ada sebab yang diulah sidin. Handak kanyang apa? Handak kanyang, makan. Handak sugih, begawi. Jangan handak sugih, guring aja. Mimpi aja tarus. Kada mau sugih, begawi. Ada ai jar urang sugih nang guring aja. Jarang neto. Itu abahnya menambang di sana bakasnya. Nyata ai sugih guring aja. Ini maksudnya nang jalan normal ni nah. Itu nang itu tadi 1001 neto. Ada ai urang nang makan kada bakakanyangan. Ada ai urang nang kanyang kada bamakanan. Ada ai urang nang makrifat tanpa melalui jalurnya ada. Iya, ini jalur ini. Tapi ada sebabnya. Di antara sebabnya adalah orang itu pemurah. Orang ini pemurah. Orangnya kada nang baik, sumbahyang gin kada. Cuman liwar pemurahnya. Ini bisa menjadi sebab orang itu diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di hatinya makrifat, nang makrifat itu kada dikakahandakinya. Allah Ta'ala langsung nang maandak di dalam hatinya. Kada langsung lawan Allah Ta'ala, dan inya kada kawa maajar, kada kawa bakisah inya. Karena Allah Ta'ala langsung nang maandak di hatinya. Saking inya tadi, di antaranya adalah pemurah. Makanya amunnya pian hari ini misalnya sumbahyang kada, pamurah barang. Ada orang maulitan sumbang samiliar. Ada orang bangun masjid sumbang. Sumbang tarus. Nang ada jua pang sumbangakan, nang kadada kada usah. Nang kadada, nang apa nang ada aja. Nang mampu aja. Lalu pang ulun handak ai menyumbang jar. Inya payu tanah nang di sana tu jar. Tanah siapa? Tanah urang jua jar. Tanah urang jua nang apa? Nang disumbangakan niat wara itu. Mahayal ngarannya. Inya beda niat lawan mahayal. Ini orang makrifat bisa diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala langsung ke hatinya dengan sebab inya pemurah. Makanya ujar Guru Sekumpul rajin tu, apa jar sidin? Pemurah jangan pemarah. Lain Guru Sekumpul nang kada BR nang kaya itu lain. Pemurah dan kada pemarah itu ciri wali. Pemurah dan kada pemarah. Kada pemarah tu kaya apa jar pulang? Pemurah sudah tahu tadi. Batasan pemurah tu lah, batasan pemurah tu zakat bayari. Itu sudah pemurah hitungannya. Zakat bayari. Munnya kada bayari zakat, pamalar tu sudah tu. Makan di tempat orang yang pamalar jadi racun. Kada usah makan pian di situ. Kalau perlu kada usah dihadiri. Baacaraan kada usah dihadiri. Jadi penyakit. Batasnya apa orang pemurah nih? Batasnya. Nang pemurah nang tingkat nang standar banar, zakat bayar. Walaupun kada tapi menyumbang, tapi zakat dibayarinya. Itu sudah termasuk pemurah ngarannya. Tapi kada pemurah nang pemurahnya, ada pemurah, ada karim. Karim ni pemurah jua bahasa kita. Karim ni banyak banar inya, dari sekian banyak hartanya tu bisa separuh bariakannya labih. Itu karim ngarannya. Pemurah jua bahasa Arab tu banyak. Pemurah nang kaya ini, nang ini bahasa Arabnya. Pemurah nang kaya ini, kaya pemurah jua ngarannya. Nah, jadi orang pemurah ini itu di antara sebab orang itu diberikan makrifat nang langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kada kawa kita kisah nitu. Kada kawa kita kisah. Amunnya nang kada pemarah nitu pang nang apa jar? Pulang nih. Ini belum lagi ulun nih, banyak lagi. Jangan bulikan dulu. Nang kada pemarah tu kaya apa? Kada pemarah tu, ini nyaman laki kada pemarah misalnya. Kawan kada pemarah, nya laki aja kada pemarah nyaman banar. Datang ka rumah kita, misalnya bininya panyarikan ha pulang. Simbur bininya lawan banyu panas di kepala. Hau, jar nang laki, kanapa kau menyimbur kepalaku pakai banyu panas, jar. Maaf ka ai, ulun sangaja, jar nang laki. Kada papa yang ai, jar. Simbur ha lagi, jar. Itu bungol ngarannya, kada bungol. Mati nih tu bisi bini nang kaya itu. Kada jua nang kaya itu. Munnya laki nang panyarikan ngalih pian, babaya masuk lawang aja sudah, tak, nyata sipak kipas angin. Tarabah kipas angin. Siapa nang maandak kipas angin sini? Sembarang banar maandak jar. Di rumah nih jar. Guring aja kah gawian, batiktokan aja kah gawian di rumah nih jar. Hanyar datang surang, padahal surang jua tadi guring di muara lawang, maandak kipas angin nitu. Nang dasar pemarah, pian jua kah ai maandak di situ jar. Iya kah? Ujar pulang. Itu pemarah ni ngalih. Makanya ciri orang yang jadi wali itu pemurah dan kada pemarah. Nah, ini jalur nang pertama. Salah satunya adalah orang nang pemurah. Jalur nang kedua menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, menuju makrifat itu adalah jalur suluk ngarannya. Jalur hidayah. Hidayah, jalur suluk. Orangnya digalari salik atau murid. Makanya munnya di dalam kitab-kitab tasawuf disebutkan murid, ya kan murid biasa, orang nang berjalan apa, meumpati jalan-jalan yang sudah ditetapkan oleh gurunya menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngarannya salik, orang nang berjalan. Makanya ngaran kitab ada ngarannya Hidayatus Salikin. Ada ngaran kitab ngarannya apa lagi, Sairus Salikin, Syekh Abdus Samad Al-Palimbani. Al-Palimbani orang Palembang. Syekh Abdus Samad Al-Palimbani orang Palembang. Kadanya nang Palimbani itu galar nang apa-apa pang. Palembang. Karena inya bahasa Arab, Al-Palim kadada eng, kadada, N aja langsung ditambahi ya ujungnya. Sama kaya Al-Kalimantan ini. Urang Kalimantan artinya. Kada nang gelar nang harat banar Kalimantan, jar. Harat pada Al-Banjari, jar. Kadanya pang. Artinya orang Kalimantan. Karena ulun ini biasa ke luar-luar daerah sana. Kadang ulun ke mana ngarannya, ke Riau, Tambilahan, kadang ke Jambi. Dan ulun aktif di sosial media. Kadang-kadang, "Orang mana pian?" Ya. Sudah orang Kalimantan, kita di Jawa situlah, "Kalimantan ya, Mas," ya. Kaitu aja inya betakun, kada bilang, "Banjarmasin kah?" Kada. "Kalimantan ya," ya. Artinya asal Kalimantan aja sudah. Ulun biasa tahun berapa kah situ? Tahun 2004 di Jakarta tuh ulun sebulanan kuliling-kuliling situ. Ulun masuki nang preman-preman tuh. Masuk situ ulun. Takuninya, "Dari mana?" jar. "Dari Kalimantan," jar ulun. Wah, inya tunduk berataan penanggar Kalimantan. HP ulun baandakan kada mau hilang. Kenapa sebabnya? Hanyar kejadian sampai dikiranya ulun ni urang hutan. Kiranya ulun ni urang di dalam. Inya mangira kita ni lah pian nang batumbak-tumbak nitu, muarnya ulun tadi tu. Ditakuninya, anu jar, "Berarti pian kalau di sana pakai tombak-tombak lah?" Mah, jar ulun, ini bari muar banar. Nah, jadi inya tahunya Kalimantan aja. Makanya Al-Kalimantan ni sama Al-Palimbani, Al-Palimbang ngarannya. Al-Banjari orang Banjar. Al-Bugisi orang Bugis. Al-Pelaihari kawa aja jua Al-Pelaihari. Jadi nisbah itu kawa dinisbahkan ka mana aja. Pian misalnya, lain Habib ni Bahasyim, ini nisbah kepada fam sidin, keluarga sidin, lain. Ini nisbah kepada tempat kawa, gawian gin kawa. Ada Imam Al-Mawardi ngarannya. Imam Al-Mawardi, imam fikih, imam tafsir jua sidin tuh. Al-Mawardi. Pina bagus pang bahasa Indonesia. Sebujurnya Al-Mawardi itu artinya ma'ul wardi. Air mawar. Air mawar. Kenapa sebabnya? Abah sidin bajualan banyu mawar. Lalu sidin ini digalari Al-Mawardi, panjual banyu mawar. Wadah kita kaya keren banar, padahal biasa aja, panjual banyu mawar gawiannya. Jadi kita di sini kawa aja punya katuju maunjun misalnya, Al-Paunjunani. Bisa, kada apa-apa, boleh aja. Imam Ghazali, Imam Ghazali itu siapa? Ngaran sidin. Ngaran sidin Muhammad, kada ada apa-apa, Muhammad wara aja. Lalu digalari Al-Ghazali. Kalau Al-Ghazali itu nama tempat, orang Ghazal, Ghazal. Asalnya orang Ghazal. Tapi ada ulama yang membaca Al-Ghazali pakai tasydid, Al-Ghazali. Ada ulama yang membaca kayak itu. Artinya apa kalau Al-Ghazali? Pemintal benang. Jadi abah sidin itu gawiannya pemintal benang wol. Makanya sidin digalari Al-Ghazali. Kada keren kada. Wadah kita di sini, iya rasa dihina ai. Siapa jar Sandi mana? Tuh nang anak tukang jahit. Nah, kaya itu tuh modelnya. Cuma karena bahasa Arab, lalu ditambahi huruf Alif lam mukanya, tambah ya nisbah ujungnya, lalu keren jadinya menurut kita. Al-Paunjunani jar, kaya bagayaan aja, padahal bujuran itu boleh aja pian. Esok ganti berataan sini akun nang Paunjunan, Al-Paunjunan itu supaya orang tahu. Kalau pina tetamu-tamu di situ nyaman mabar. Di mana misalnya mabar? Kenapa tadi kisah ke situ lah? Kenapa tadi, Wardi? Jadi Syekh Abdus Somad Al-Palimbani punya kitab ngarannya Sairus Salikin. Jalan perjalanan orang yang salik. Jalan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini nang ngalih. Harus beilmu dulu. Beilmu dulu. Kada kawa nang kada beilmu. Ilmunya nang apa? Syariat ilmunya, tarikat ilmunya, hakikat. Makrifat pang mana jar? Makrifat itu buah daripada nang tiga ini tadi. Syariatnya ada digawinya, tarikatnya digawinya, hakikatnya digawinya, ilmunya ada, amalnya digawinya. Syariat ilmunya ada, amalnya digawinya. Tarikat ilmunya ada, beamal pulang inya. Hakikat digawinya, amalnya digawinya jua. Ilmunya ada, amalnya ada. Lalu ada buahnya, ngarannya makrifat. Jauh perjalanannya, mulai tobat, masing-masing guru lain. Ada mulai, tapi sabarataan pasti mulainya tobat. Tobat dulu. Imbah jar sidin tu pancuntan kah tobat? Kada. Tobat tu maksudnya orang itu mulai dari sesuatu nang biasa menjadi nang kada biasa. Nang asalnya makan banyak, kurangi makan. Ini orang berjalan kepada Allah. Amunnya asalnya pancuntan, ampih mancuntan tu taubat biasa, taubat orang awam. Ini inya sudah baik urang nih, sumbahyang sudah. Makan, nyata ai makan sudah lah. Makan asalnya sapiring, kuranginya satangah piring aja lagi sahari. Itu gin masih labih lagi. Bapandir kuranginya, bagaul dikuranginya. Ini tobat ngarannya. Tobat, kemudian takwa. Takwa ini artinya mengerjakan sesuatu nang tadi tu, meninggalkan sesuatu nang diharamkan Allah ditinggalakan, bahkan nang diharamkan ditinggalkan, nang subhat ditinggalakan, nang makruh ditinggalakan, bahkan nang boleh haja ditinggalakan. Iya makan tadi. Kada tapi makan lagi, guring dikurangi, kadanya nang guring aja pang. Maka jar, naumul alim khairun min ibadati abidin. Guringnya orang alim itu lebih baik daripada ibadahnya orang abid. Berarti jar baik baibadah daripada guring. Baik guring daripada baibadah. Kada. Itu statusnya aja, lebih baik tu statusnya aja. Amunnya sidinnya kada guring malam itu. Kada tapi guring. Siang pang jar. Malam kada guring samalaman, siang saharian. Sama ai. Mengurangi guring. Ini jalan itu. Dan ada rintangannya. Nang kaya itulah nang terjadi dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menggambarkan kepada kita supaya lamunnya handak bejalan menuju Allah, jalannya kada mudah, pernah lika-liku laki-laki. Ada rintangannya, ada gurunya. Siapa gurunya? Jibril. Kada kawa bejalan surangan bahahar, harus ada gurunya. Gurunya harus lebih pintar, harus sudah sampai. Kada kawa nang gurunya timpakul, kada kawa. Gurunya harus sudah sampai jua, lalu berjalan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, halangan rintangan ini macam-macam. Ada nang dari diri kita, ngarannya nafsu. Nafsu tu ada tujuh. Ulun caritaakan nafsu inilah, nang katujuhnya ni ulun caritaakan mulai jam saini sampai kamarian tahun akan datang. Kada tuntung nafsu ni. Napa sebabnya? Ulun kada hafal. Kacuali ulun buka dulu kitabnya lah. Ada di kitab Sirajut Talibin ngarannya. Ulun bukakan, mau ai habis satumat. Amunnya nang damini kada hafal nih, kada kawa. Habis itu pulang ada nang ngarannya setan. Nang mawaswasi kita nih, nang manghalang-halangi kita untuk baibadah nih, ada nang ngarannya setan. Tahapan-tahapan setan manghalangi kita nih tujuh jua. Munnya nang tujuh ini ulun kisahakan, dari jam saini kamarian tahun nang akan datang, kada bakatuntungan jua. Kanapa sebabnya? Hapal aja pang. Malam ini kita bahas yang tujuh ini dulu. Nah, hanyar mulai nih, hanyar mulai. Wardi eh, hanyar mulai. Tujuh nih lah, tujuh. Hanyar mulai lagi. Jadi jangan ada nang handak basasurung dulu. Hanyar mulai. Ulun tadi di mana ngarannya, pantai Turki tuh. 2 jam. Cucuk aja kai di higa, nah jar bahanu. Kanapa jar ulun kai ini mengganggu banar? Jaka jangan duduk di sini. Sakalinya dua, ulun lihati rakaman 2 jam. Aja Habib Noh, nah jar Habib Noh. Makanya ditagur-tagur sapalih. Ulun ni bisa kada ingat. Anu ulun bajam kada, nah, makalai. Kada bajam. Nah, dasar kadada pang nah. Kadada jam. Di sini ada lah jam. Kadada jua, makanya kada tahu. Sapalih ditagur-tagur eh. Munnya sadang-sadang ampihan kita. Kawa aja sambung bulan Maret akan datang. Ya lah, Wardi. Sambung. Mana kah kita pulang? Yang pertama, setan ini menggoda kita supaya kita jangan berbuat. Ujar setan, jangan digawi sumbahyang tu. Ikam manggawi sumbahyang tu mauyuhi ja, manggaganali lubang burit sumbahyang tu. Amunnya ikam belum makripat lagi, sia-sia sumbahyang itu. Macam-macam ai inya cara inya berdalil tu, macam-macam ai. Maka setan ini terdiri dari dua. Ada setan nang dari manusia, ada setan nang dari jin. Makanya ada ayat Al-Qur'annya, "Syayatinul jinni wal insi." Setan-setan dari manusia dan setan-setan dari jin. "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas." Aku berlindung kepada Allah dari setan waswasil khannas, al-khannas, minal jinnati wan nas. Setan-setan dari golongan jin dan setan-setan dari golongan manusia. Jadi ada setan dari golongan manusia itu ada. Nang kaya apa jar jenisnya? Pokoknya amunnya nang membawai kepada nang kada baik itu setan ngarannya. Setan. Sini misalnya ada urang pambulatikan gatah. Sana, anu, pambakal kah? Ada nang tatawa. Ulun bahapal aja manyambat. Mulatikan gatah situ membawa. Mantar ke Banjar. Singgah di Anggang situ. Singgahan ja kita jar. Sini, nah, mantap jar. No. Oh. Nang membawa ini tu tadi nah. Tu setan tu. Sudah bajual gatah di pal berapa situ. Kada tahu jua ulun pokoknya jual gatah ka sana lah anggap. Anggap ja ka Banjar karena ulun kada tahu jua. Nya ada jar panukaran parak-parak sini, kada peduli, pokoknya kisah ulun di sana. Kada di sini kada. Pokoknya kisah ulun di Banjar sana. Dapat duit sudah. Ada nih anum aja orangnya. Cuma nang anum ni jua nang harat. Malam ini jar, anu, HBI tutup, buka ledisnya nah, mantap, mantap. Naikan ai situ, mulai jam 1 sampai jam berapa itu, ajib, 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 ajib jar. Ada tahu nang bencong empat jua nah jar. Dikiranya bebinian bekadap urang di situ. Bacucupangan bahimat di situ. Ada tahu bencong. Iyalah, iyalah Hardi. Nah, ini nang membawai-bawai nang ini setan ngarannya. Jadi setan itu sifat. Nah, cara setan menggoda kita supaya kita ini jangan beribadah, jangan sembahyang, jangan melakukan kebaikan, menyumbang jangan, umpat maulitan jangan, macam-macam caranya. Satu jangan, kaya apa jangan, pokoknya jangan, kaya apa caranya, jangan dulu. Kita lawan kawa, kaya apa kita lawan? Ujar kita, kita parlu lawan amal. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah berfirman di dalam Al-Quran. Apa firman Allah Ta'ala? "Innalladzina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa." Orang yang beriman kemudian beramal saleh, maka baginya surga. Jadi handak masuk surga, pertama beriman, kedua amal saleh. Kada kawa beiman wara aja, makrifat aja kada tapakai. Beiman kada tapakai aja. Tapakai ya. Cuma maksudnya nang handak, nang kadada, kadada apa ngarannya, kada basasinggahan di neraka tu nah, nang langsung bighairi hisab tu nah. Baiman dan baamal saleh. Jadi aku ni parlu banar lawan amal ni, walaupun aku yakin bahwa amalku ini kadada gunanya jua di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Allah Ta'ala manjanjiakan nang kaitu, dan aku suka memenuhi janji Allah. Suka lawan janjinya Allah kapada aku itu, maka aku turuti. Iblis ai, setan ai, ujarnya. Tasingkir sudah setan, masuk ka tahapan kadua. Ujar setan, apa ujar setan? Nang kadua, ai, munnya nang kaitu inya, sembahyang kah ikam situ ka masigit situ. Sembahyang ja ka masigit situ. Cuman kina-kina aja. Munnya damini ikam lah nih, gawian ikam banyak lagi nah. Ini manjuluk kararangga nih lah ikam lah. Amunnya ikam juluk nih lah, sawat diambil urang kena, ikam maka hibak diikuti kararangga. Urang nang mamaninnya, gara-gara ikam sumbahyang. Jangan dulu. Tunda aja dulu, habisakan dulu karangga nang ada nih. Hanyar ambil, tuntung kena mandi-mandi ikam nyaman mahadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati tenang, kadada pikiran apa-apa, harat setan bapandir. Lalu kita turuti setan itu tadi tuh. Tajuluk ai karangga. Sakalinya kada ingat di waktu lagi. Lewat zuhur. Nah, ini gawian setan. Manunda-nunda waktu tu nah, dibisiki oleh setan. Ujar kita, kada kawa ditunda-tunda ini. Amunnya aku tunda nang ini lah, manjuluk karangga ni, kawa aja kena-kena. Ada haja lagi karangga di sebelah sana. Munnya dapat, munnya masih ada rajaki aku, inya. Amunnya kada dapat, ya sudah ai, takdir Allah nang itu. Yang penting aku taat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktunya sembahyang, sembahyang aku. Lalu sembahyang inya. Lalu ujar setan pulang, nah, inya gawat nih nah, disuruh tunda kada hakun. Amunnya nang kaitu jar setan, sumbahyang ikam sana. Tapi dihancapi nang nomor tiga nih. Nang pertama jangan, nang kadua ditunda, nang katiga bahahancapan. Jangan, jangan, jangan santai, bahahancapan manggawinya ikam. Jangan basantai-santai, bahancap-hancap. Supaya apa? Kararangga masih ada lagi. Atau apakah di sinilah? Gawian masih ada lagi. Jangan balaliwat. Pokoknya ikam lajui aja. Nang wajib-wajibnya aja gawi. Lalu kita jawab pulang, ujar kita, lamunnya aku nih lah balaju-laju nih, misalnya aku nih tasalah-salah dalam sumbahyang nih, misalnya baudu nih aku tasalah, nah kada sah sumbahyangku. Munnya kada sah sumbahyangku, setan ai, gasan napa uyuh-uyuh? Munnya kada diterima Allah Ta'ala jua, gasan napa bauyuh-uyuh? Nah, ujar setan nene, tiga sudah lah. Ditunda kada hakun, disuruh malajui kada hakun jua, karena al-ajalatu minasyaitan. Orang yang bahancap-hancap itu godaan setan. Kita nih bahancap-hancap, tergesak-gesak, itu setan. Kecuali lima. Al-ajalatu minasyaitan. Bahancap-hancap itu dari setan. Kecuali lima. Lima pulang. Wardiah, lima pulang. Tadi tujuh lah. Nomor ampat, nomor tiga hanyar. Nomor tiga ni anaknya lima. Lima pulang. Nang lima ini kita lajui gin. Nang lima ini nang pertama nang disunnahkan balaju-laju, bahancap-hancap. Nang pertama tobat. Nya tagawi dosa, tobat sudah, hancapi ja. Kalu pina mati. Nang kadua, manikahakan anak bujang, babinian. Bujang sudah. Ada nang handak malamar. Malamarnya kadanya nang handak, nang handak nang macam-macam pang. Nya babinian handak tarus ai lalakian tu. Ni malamar datang ka rumah. Kita lihati orangnya bungas haja. Tinggi pulang. Habis itu anak urang sugih pulang, alim pulang, kaluarga baik-baik pulang. Jangan balaliwa, tarima aja sudah. Ini disunatkan kita bahancap-hancap. Nang katiga, disunatkan kita bahancapan itu mangubur mayit. Mbahnya mati langsung kubur aja. Baca kada dimandii kah? Mandii dulu. Mandii dulu. Habis itu hanyar kapani, sumbahyangakan, nya kuburakan. Jangan sampat buruk dulu hanyar dikubur. Dihancapi. Pagi maninggal, sore kubur. Tangahari maninggal, malam kubur. Sore meninggal, tangah malam kubur. Tangah malam meninggal, pagi kubur. Lamunnya kadada hajat nang apa-apa lagi. Anaknya jar di Balikpapan situ mahadangi, berapa hari nya datang? Sebulan jar. Jangan itu. Munnya handak bebakti lawan kuitan, jangan nang waktu maninggal nang hanyar datang maratap-ratap, Allahu Akbar. Badahulu pian pada ulun, padahal ulun balum sempat babakti lawan pian, ujar. Waktu sidin hidup kada tahu-tahu, pas sudah maninggal minta hadangi sawat buruk mayat kuitan. Sakalinya sudah buruk, harau manangsa-nangsa pulang. Waktu hidup ni handak babakti lawan kuitan. Waktu hidup, jangan nang sudah mati. Sudah mati tu sudah ai, kuburakan, kirim amal, kirim Fatihah, kirim sadakah. Jangan babagi harta warisan aja nang pina paiyanya. Warisan nang pina badadahulu, nya bujur aja, warisan tu segera jua dibagi. Cuma maksudnya jangan lupa lawan kuitan. Kuitan ini sudah meninggal dunia, kita kada sempat berbakti di waktu hidup, di waktu meninggal berbaktinya. Kaya apa caranya? Kaya apa caranya? Pertama, nah tiga pulang. Tiga pulang, Wardiah. Jadi tadilah tujuh. Hanyar di nang katiga. Nang katiga ini anaknya lima. Di nomor tiga baanak tiga pulang. Cara berbakti kepada kedua orang tua itu, di waktu sidin sudah meninggal dunia, pertama pulang. Pertama, jadikan diri kita anak soleh. Nang asalnya kada besumbahiangan, sumbahyang hari ini. Bah, ngalih ja sumbahyang tu. Cobai dulu. Munnya kada besumbahiangan tu lah, buhan pian nih hari ini ada nang kada besumbahiangan sama sakali. Cubai sumbahyang sabuting barang sahari. Nang apa nang nyaman, tasarah pian, subuh misalnya pian nyaman. Sumbahyang subuh tu. Istiqamahakan sumbahyang subuh itu walaupun nang ampatnya kada pian sumbayangi. Karena pian ini tadi kada penyumbahyang sama sakali. Lain nang sudah sumbahyang, jangan. Nang sudah sumbahyang tingkatkan nang lebih baik lagi. Tingkatkan nang lebih baik lagi. Nang balum biasa sembahyang, mulai dengan satu sembahyang lu, subuh misalnya. Ini bagi babinian misalnya lah, ada laki nang kada penyumbahyang sama sakali, garaki subuh tu, garaki, "Iyang, bangun." Kada tahu-tahu. Kita pandiri kada tahu-tahu. Pusut batisnya. Wah, pusut sini. "Iyang, bangun, Yang, sudah subuh, kita sumbahyangan," jar. Oh, bisa ditinjaknya tu pian tu. Munnya inya cagar maninjak, pian di higa. Jangan di belakang situ, tinjak, tinjaknya munnya di higa situ. Di higa. Nah, musut digalitiki di ujung tu. Supaya jangan ditinjaknya, di higa sambil siap jua. Nah. Kada mau bangun jua, dilintuhut. Naik sedikit. "Yang, bangun, Yang." Kada mau jua, naik lagi sedikit. Sedikit aja naiknya. Bangun. Ah, itu. Jadi cobai dulu sebuting sumbahyang. Kena pian lah amunnya istiqamah sumbahyang itu walaupun satu waktu. Munnya sudah istiqamah pian, Allah Ta'ala akan memberi nur ke dalam hati pian. Pian akan mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya pian kena kawa menggawi nang lima waktu full. Makanya dimulai mulai hari ini. Hidayah itu kada kawa digapai kecuali dengan usaha. Makanya tadi ada sebab. Handak sugih, begawi sebabnya. Handak dapat hidayah, gapai hidayah itu dengan memulai ibadahnya. Nang mana nang balum? Nang asalnya mencuntan aja gawian misalnya, mencuntan gatah di situ katuju banar. Handak ampih kaya apa caranya? Ampih total kada kawa. Kanapa sebabnya? Kadada gawian lain. Kurangi. Nang asalnya gatah Haji Adul ja sana, ampih wadah Haji Adul, pindah sebelah. Nang sadikit. Kurangi. Habis itu munnya sudah mangurangi nang itu, kurangi pulang saparuh aja lagi. Kurangi, kurangi, kurangi tarus. Akhirnya kena habis inya. Ulun kada menyuruh mencuntan, kada. Maksud ulun, amunnya bebuhan pian itu sedang hari ini, sedang melakukan kemaksiatan nang kada kawa diampih-ampihi, mabuk misalnya. Saban malam sabotol mabuk. Nang apa kah mabuknya kada paham jua. Kurangi satangah botol aja lagi. Bajar boleh lah minum setengah botol nitu. Kada boleh, cuman ini jalan kita itu mangurangi supaya pada akhirnya kita ampih. Kurangi tunggal dikitan, munnya kadada bakurang sama sakali, handak ampih bakajutan, kada mungkin. Kacuali nang dasar bujur hidayah nang langsung blak nang kaya itu. Amunnya nang kita sama kaya urang baroko tu. Handak ampih dah harapan pian, munnya kada dirinya surang handak ampih, tunggal dikitan dulu, ubah dulu nang asalnya Surya 16 jadi nang apa mereknya ini, kurangi dulu. Kena munnya anu kurangi sabuting misalnya sabungkus, kurangi jadi setengah bungkus. Kena sabulan-bulan kurangi pulang jadi sabuting aja lagi. Sabuting tu gin imbahnya isap-isapan matii, kena likit pulang, sahari sabuting aja lagi. Akhirnya habis. Nang kaya itulah caranya kita ini maninggalakan maksiat. Nang kaya itulah caranya kita ini supaya kawa batobat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sedikit demi sedikit mamarak lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sama kaya sumbahyang tadi. Nah, makanya amunnya kita handak bebakti lawan kuitan kita di waktu kuitan kita sudah meninggal, jadikan diri kita ini anak nang saleh. Kenapa sebabnya? Kita baamal, amal nang baik, kuitan kita di dalam kubur situ, kita niatakankah, kita sambatkah, kada kita sambatkah ngaran sidin di waktu kita baamal tu, sampai berataan. Nang kaya itu jua sebaliknya, kita berbuat jahat, dipukuli malaikat orang tua kita di situ. Kada kasihan lah kita. Maka jar ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wala taziru waziratu wizra ukhra." Allah kada akan menghukum dosa orang yang disebabkan oleh dosa orang lain. Bujur aja, cuma kita ini hasil didikan sidin. Di waktu di dunia kita ini hasil didikan sidin. Sidin kada sempurna lagi mendidik kita, sehingga kita ini menjadi barandalan. Munnya kita jadi barandalan, karena kita ini hasil karya sidin, di akhirat sidin dapat to, dalam kubur dapat. Makanya amunnya handak berbakti, pertama jadikan diri kita anak saleh, ampih sudah mabuk-mabukan tunggal dikitan. Nang asalnya kada sumbahiyangan, sumbahyang tunggal dikitan jua. Nyaman aja nih, nyaman aja. Kada ngalih kada, nyaman banar. Asal digawi. Nang kadua, doaakan kuitan itu. Doaakan. Kaya apa mendoaakannya? Imbah sumbahyang, doaakan. Di dalam sembahyang, di rakaat terakhir, di sujud terakhir, pian doakan, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira." Tiga kali. Talawas sedikit sujud situ, banyak doa di situ. Cuma nang paling penting, "Rabbighfirli, ya Allah, ampuni aku, wali walidayya, ampuni kedua orang tuaku, warhamhuma, kasih sayangi mereka, kama rabbayani saghira, sebagaimana mereka menyayangi aku di waktu aku kecil." Tiga kali nitu berdoa. Habis itu pang nang apa lagi doanya? Ziarah pian. Ziarahi kubur orang tua tuh. Saminggu sakali kah? Kada kawa, satahun sakali. Kada kawa jua, doakan jarak jauh. Ulun kada tahu lagi kubur kuitan ulun di pantai situ sudah jar. Hilang sudah, bakas kebakaran. Kadanya kebakaran, pian nang kada pernah datang situ. Ada ai kuburnya. Kada pernah datang. Kada tak pada pinandu lagi. Mana kubur kuitan, mana tunggul. Makanya datang. Setahun sekali kah? Jauh jar kubur kuitan ulun di Samarinda sana. Samarinda sana padang banyak buaya itu pulang. Ya sudah ai jarak jauh. Ya sampai aja. Jauh dekat sampai aja. Nah, kaya taksi jua, jauh dekat 1000, tetap sampai. Tapi nang beparak ini, nang ziarah behadapan ini lebih utama daripada nang jarak jauh, tapi tetap sampai. Nang kadua, doaakan kuitan. Nang katiga, sambung silaturahmi. Ulun kada mahabisakan gin nang tujuh tadi. Ulun kada mahabisakan gin nang lima tadi. Cukup sampai di sini ja kira-kira sudah. Pang ulun lihati sudah nang kaya tadi kasusnya nih. Kita Habib jua. Tadi Habib Noh. Ini Marina sidin pulang. Sambung silaturahmi lawan kaluarga-kaluarga sidin. Dingsanak sidin, paman kita. Walaupun kita kada kawa saban hari datang, kada kawa saban tahun datang, yang penting kada bemusuhan. Itu aja. Minta maaf jua. Banyak salah minta maaf. Lawan bini, lawan orang tua. Munnya masih hidup nyaman minta maaf lawan orang tua nih. Ulun baik, banyak minta maaf lawan pian. Sebujurnya ulun nih banyak kejutan duit pian jar. Kada papa, kuitan tu pemaaf aja. Laki lawan bini jua. Nang bini, maaf yang ai. Sebujurnya duit nang rajin tu ulun kariditakan ka dastar nya. Makanya habis tarus. Apa? Banyak banar baju di lemari. Buka lamari, baju inya aja sepanjangan situ. Baju kita di bawah situ sedikit. Ini kan barian. Ini barian anu nah. Barian guru muda Batulicin hanyar dipakai nah. Ini barian bubuhan Tanjung nah, Az-Zahra. Ini barian guru Fahrudin. Barian barataan. Bini kita mangaridit tarus tuh. Minta maaf ulun ya. Cucuk aja kada cukup tarus. Kalinya mangaridit gamis urang. Kena ke pengantin lain bajunya. Kanapa? Kada paham jua lah. Supan kalo munnya ka pangantin tu kada babaju nang lain. Bini ulun kada pang. Bini ulun nang kaya itu pang ya. Takutan jua ulun kalo pina bulik kena. Di hadapan urang banyak jar pulang jar. Supan banar ulun. Nah, sampai situ aja lah. Mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan ini ada manfaatnya. Ulun baharap sabuting barang nang ulun sampaikan malam ini ada tangkapan pian. Ya kada papa sedikit, yang penting sampak daripada panjang. Sedikit aja masuknya. Ceramah. Ceramah ya lah. Lain nang lain-lain. Yang penting ada sedikit. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memudahkan kita dalam mengerjakan setiap ketaatan-ketaatan kepada-Nya, menetapkan iman kita, mengampuni dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa jiran tetangga kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan segala hajat-hajat kita, memudahkan segala urusan-urusan kita, menghindarkan kita dari segala mara bahaya, bencana, penyakit. Yang sakit mudahan Allah sembuhkan. Yang belum bisi bini mudah-mudahan dapat bini yang salehah. Yang belum bisi laki mudah-mudahan dapat bisi laki yang saleh, yang tinggi awaknya, yang, oh, amin jar. Mana orangnya berdiri? Yang sugih, yang pengertian. Yang katurunan orang baik-baik. Yang belum bisi anak, mudah-mudahan segera diberi anak yang saleh-salehah. Mudahan kita ditetapkan iman. Hidup kita bermanfaat, beberkat, mati husnul khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi.